Һаумыһығыҙ, дуҫтар! Сәләм! Һеҙҙе Зөлфия апай, Мәрйәм һәм Данияр сәләмләй. Һин табип булдыңмы, апай? Юҡ, мин бөгөн лаборант булдым. Шуға аҡ халат кейеп алдым. Беҙ бөгөн һөт лабораторияһы тигән уйын уйнайбыҙ. Ой, һөт яратам. Афарин, Данияр. Ә көнөнә нисә стакан һөт эсәһең? Бер. Яҡшы. Ә һин, Мәрйәм? Мин яратмайым. Ә нимә яратаһың? Һут. Балалар һөт эсергә тейеш ул. Сөнки улар үҫә, һөйәктәренә күп кальций кәрәк, ә һөт кальцийға бай аҙыҡ. Нисә стакан һөт эсергә? Тәүлек нормаһы 2 стакан. Ә һеҙ беләгеҙме һөттө ҡайҙан алалар? Һәүкәштән. Эйе. Магазиндан. Эйе. Һыйырҙардан һауып алынған һөттө һөт комбинаттарына ебәрәләр һәм унда эшкәртәләр. Төрлө ҡаптарға тултыралар да магазиндарға ебәрәләр. Ә беҙ магазиндан һатып алабыҙ. Беҙ бөгөн магазиндан алынған һөттөң сифатын тикшерәсәкбеҙ. Нисек? Хәҙер аңлатам. Бына беҙҙең алда 2 төрлө һөт комбинатында әҙерләнгән һөт тора. Мин уларҙы айырым стакандарға ҡуйҙым. Бына һеҙгә берәр колба бирәм. Бына һиңә, Данияр. Бына һиңә, Мәрйәм. Асығыҙ әле ҡапҡастарын. Асығыҙ. Хәҙер беҙ уларға һөт ҡуябыҙ. Һиңә был стакандан. Ә һиңә, Данияр, бына был стакандан. Ҡайҙа? Ә хәҙер беҙ уларға берәр тамсы йод тамыҙабыҙ. Бына мин һеҙгә йод алып килдем. Әйҙә асайыҡ. Бына ошоноң менән тамыҙабыҙ. Ҡарап торығыҙ. Ҡайҙа бит? Ҡайҙа һин? Ә хәҙер ҡапҡастарын ябабыҙ колбаларҙың. Бына шулай нығытып ябайыҡ. Һәм болғатабыҙ. Әйҙәгеҙ, болғатығыҙ. Кем һәйбәтерәк болғатыр икән? Һөт таҙа булһа, һары төҫкә буяла, ә крахмал ҡушылһа, йәшкел төҫ ала. Ҡайҙа ҡарайыҡ әле? Бына һинеке, ә һинеке, эйе. Был таҙа һөт. Миндә лә шулай. Малайҙар, ҡыҙҙар, һеҙ үҙегеҙ өйҙә шулай итеп һөттө тикшерә алаһығыҙ. Хат килде, ҡарайыҡ әле. Беҙгә нимә тип яҙалар икән? Әйҙәгеҙ әле. Һаумыһығыҙ? Сәләм. Сәләм. Һаумыһығыҙ. Минең исемем Йомағолов Азамат. Һөт урынына йогурт кына ысырға яраймы? Һөт эсеү һөйәктәрҙең үҫешенә ярҙам итә һәм уларҙың һаныу ихтималын кәметә. Шулай уҡ һөттә D витамины ла күп. Ул организмға кальцийҙы үҙләштерергә ярҙам итә. Ә йогуртта һәм сырҙа ул витамин юҡ. Шулай итеп, һөт аҙыҡтары араһында һөйәктәр өсөн һөттән дә файҙалыраҡ аҙыҡ табылмаған әле. Балаларҙың нервы системаһы яҡшы үҫешһен өсөн һөт эсергә тейеш ти табиптар. Көн һайын һөт эсһә, балаларҙың теше ныҡ һәм һау сәләмәт була. Нисек? Һөттәге туҡлыҡлы матдәләр тештең эмален кислотанан һаҡлай. Шулай уҡ теш ҡаҙнаһы өсөн дә файҙалы. Һөттә күп төрлө туҡлыҡлы матдәләр менән бергә фосфор, аҡһым, А һәм Б витаминдары күп. Шулай уҡ һөт башҡа витаминдарҙың үҙләштерелеүен яҡшырта, иммунитетты күтәрә һәм энергия сығанағы булып тора. Тап шулай. Урал Һомай, ҡыҙыҡлы һәм файҙалы мәғлүмәттәрегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Әйҙәгеҙ бер уйын уйнап алайыҡ.
Әйдә. Һөттән ниндәй аҙыҡтар эшләйҙәр? Ҡаймаҡ. Эйе. Май. Эйе, май майы иң файҙалы май. Май майы. Майҙың майы буламы? Була, Мәрйәм. Май айында һауылған һөттән яһалған майҙы май майы тиҙәр. Һөттән тағы ла нимә эшләйҙәр? Сыр. Эйе, сыр. Йогурт. Дөрөҫ, йогурт. Тағы ла? Ҡатыҡ. Дөрөҫ. Һәм һөттән тағы ла ҡорот эшләйҙәр. Ҡорот бик шифалы ризыҡ. Һәм беҙ бөгөн ҡорот тураһында йән һүрәт ҡарайбыҙ. Хәйерле көн, Ахнур. Дәрескә әҙерһеңме? Уҡытыусы әйберенә рөхсәтһеҙ ҡағылмайбыҙ. Белгең киләме, Батмуста нимә барын? Бөгөн дәрестә башҡорт халҡының милли ризыҡтары хаҡында һөйләшәбеҙ. Башҡорттар борон замандарҙан малсылыҡ менән күпләп шөғөлләнгән. Ат, һарыҡ, кәзә, һыйыр үрсеткән. Көтөү йылҡылары, ҡуйҙары ҡырҙа иркен йөрөгән. Шулай итеп башҡорттар ризыҡҡа ит, һөт аҙыҡтары, төрлө бөртөклөләр, ҡамыр аштары, емеш-еләк ҡулланған. Эсемлектәрҙән сәй, ҡымыҙ һәм дә буда яратҡандар. Һинең һөтлө сәй эскәнең бармы, Ахнур? Сәйҙең тәмен белә башҡорттар. Баланут, мәтрүшкә, кейәү үләне кеүек үләндәрҙе киптереп әҙерләгән улар сәйҙе. Ҡара сәйҙе ситтән дә һатып алғандар. Башҡорттар сәйҙе мотлаҡ ҡаты итеп, һөтләп эсә. Сәйҙе донъяла ошолай итеп әҙерләү йолаһы тағы ла инглиз халҡында ғына бар. Башҡорттар менән инглиздәрҙе сәй эсеү традицияһы ғына түгел, телдәрендә һаҡланып ҡалған боронғо һ, ҙ, th кеүекендәрҙе берләштерә. Инглиз халҡының да ата-бабалары меңәр йылдар элек Европаға Урал тауҙарынан күсеп барған ти ғалимдар. Ҡымыҙ иһә бейә һөтөнән әҙерләнгән эсемлек. 18-нсе быуаттарҙа ҡымыҙ менән дауаланыу өсөн Рәсәйҙең һәм Европаның байҙары ла башҡорт ерҙәренә килеп ятыр булған. Ул саҡтарҙа өлгөр ғаиләләр ҡымыҙ һатып, йә эсендә байтаҡ аҡсалы эшләп ҡалыр булған. Ҡымыҙ тын юлдарын дауалай, тәнгә сихәт һәм ҡыуәт бирә. Буда тигән эсемлектә бик шифалы. Ул ҡыҙырып ҡул тирмәнендә тарттырылған һыуға эсмәй ҡушып, әсетеп әҙерләнә. Буда күп ауырыуҙан тәнгә көс һәм ҡөҙрәт бирә. Борон яугирҙәр ҡоротто һуғышҡа киткәндә биштәрҙәренә тултырып алған. Асыҡһалар сығарып ҡапҡандар. Һурпа эскеләре килһә, эҫе һыуҙа иҙгәндәр. Археолог ғалимдар меңәр йыл элек күмелгән батырҙар ҡәберендә лә ҡорот тапҡан. Ҡорот бер ҡасан да боҙолмай. Вот шунда ғәжәйеп ризыҡ ул. Ҡороттоң составында әллә ни нәмә лә юҡ. Ә үҙе шундай туҡлыҡлы, ғилми тел менән әйткәндә, ҡорот ул альбумин, глобулин дигән ҡамдар казинға ҡушылыуҙан хасил булған матдә. Ябай тел менән әйткәндә, әсегән һөттө ҡаҙанда ҡайнатып эретәләр ҙә, һөҙөп киптереп, тандыр усаҡ өҫтөндә ыҫлап киптерәләр. Ҡороталар. Ҡоро ризыҡ булғанын исеме лә әйтеп тора. Шулаймы? Ҡорот. Башҡорттар ҡоротто һәр ваҡыт йоп-йоморо итеп йомарлап, ут өҫтөнә ҡоралған лашта ерек төтөнө менән ыҫлап киптерә. Ерек еҫе һеңгән ҡорот иҫ киткес тәмле була. Тик ҡорот былай ғына әсеп, эреп кипкән һөт түгел. Лактобактериум булгарикум тигән фермент менән әсетелгән. Уны башҡорттар фермент тип тормаған инде, әсетке тип ҡына атаған. Шулай уҡ унда әсе һөт стрептококтары ла бар. Ҡорот уйлап сығарған замандарда һыуытҡыс бөтөнләй булмаған. Шуға һөт ризығын оҙаҡ һаҡлау өсөн уйлап сығарылған ысул ул ҡорот эшләү. Туз ҡушып та ебәрәләр уға, ул да тәбиғи консервант. Ҡоротта һөт аҡһымдары, биологик әүҙем матдәләр, углеводтар, микроэлементтар күп. Кеше ярты йыл буйы тик ҡорот ҡына ашап йәшәһә лә, организмына туҡлыҡлы матдәләр етеп торасаҡ, йонсомаясаҡ. Эй, зирәклеге Шахнурҙың, туҡлыҡлы ла булғас, боҙолмағас та, уны космонавтарға тәҡдим итер кәрәк тиһеңме? Ысынында сублимацияланған ҡорот космонавтар менюһына күптән индерелгән ул. Ҡоротта һалҡын һыуға иҙеп ебәрһәң, айран тигән исемлек килеп сыға. Айран да ҡорот та ябыҡтыра.
Шул ук вакытта улар организмда А, Д, Е, С витаминдары менән байыта. Хатта оҙаҡ һаҡланган иҫке ҡоротта ла С витамины була. Ҡорот гел ҡоро ғына булмай ул. Башҡорттар сейәлле, муйыллы, баллы ҡоротто ярата. Ошо таш һамаҡ ҡороттар байтаҡ кешене үлемдән ҡотҡарған. 1938 йылдарда репрессия ҡорбандарын Ҡаҙағстанға төҙөлөш эшенә ебәргәндәр. Улар унда аслыҡтан күпләп ҡырыла башлаған. Урындағы халыҡ тотҡондарҙы йәлләгән. Эшкә ҡыуалап алып китеп барғандарында асланып ҡарайған ҡаты ҡорот менән бәргесләгән. Һаҡсылар был кешеләр тотҡондарҙы дошман күреп таш менән бәрә икән тип уларҙы тыймаған. Тотҡондар да башта шулай уйлаған. Әммә был хәл бер нисә көн дауам иткәс, әсирҙәрҙең береһе аяҡ аҫтындағы ебей төшкән аҡ ташты тәмләп ҡараған. Шунан улар таш ҡороттарҙы йыйып алып, ас үлемдән ҡотолоп ҡалған. Беләһеңме, ҡоротто ниңә йомарлап киптерәләр? Ҡоротто ғына түгел, майҙы ла йомарлайҙар, талҡынды ла. Сөнки башҡорттар борон-борондан Ҡояш апайҙы Көнбикәне хөрмәтләгән һәм уның ише муллыҡлы, бәрәкәтле булһын тип, ризыҡты йомарлап ҡуйыр булғандар. Халҡыбыҙ элек-электән һөт ризыҡтарын ныҡ яратҡан. Шуға күрә мәҡәлдәребеҙ ҙә күп. Һөт менән ҡатыҡ, йөрәккә ятыҡ. Һөт тотҡан ҡаймаҡ ялар. Һыйыр һөтө менән, кеше эше менән. Малайҙар, ҡыҙҙар, һөт эскән балалар һау сәләмәт, көслө була. Мин көн һайын 2 стакан һөт эсәм. Мин көн һайын 2 стакан һөт эсергә һыу бирәм. Вәт афариндар, малайҙар, ҡыҙҙар, ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Хушығыҙ! Киләһе осрашҡанға тиклем. Шатлығым,